Croeso chi yma i'r Gell ar y ddiwrnod newydd, gan obeithio bod chi'n iawn. Rwan, os ydych chi nid yn unig yn gwrando ond hefyd yn gwylio myfyrdod heddiw, fe welwch chi fod yna olwg pur wahanol ar y Gell. Mae'r cyfan rywsut wedi i ystumio allan o siap, a dwi'n ein edrych yn ddigon od i ddweud y gwir wrth i mi glosiad y sgrin, falle mod i'n edrych yn reit sinister i chi, ond wrth gwrs y rheswm ydy fod yna lens arbennig wedi ei osod ar y ffôn wrth i mi ffilmio. Lens llygad pysgodyn, di'r enw, fisheye lens, sydd fod rhoi'r golwg yn ei fydde pysgodyn yn ei weld wrth edrych fyny allan o'r dŵr. A mae hynny'n golygu fod y llun ddim yr hyn dylai fo fod. O, dynnu'r lens yma. Yna, na chi well, mae pethau'n edrych yn lot mwy arferol. Pethau yn edrych yn fwy cywir. Mae gwahanol wydrau yn golygu bod ni'n gweld pethau mewn ffordd wahanol. I mi, mae'r sbectol hon yn hanfodol i mi fedru gweld pethau'n glir. Hebddi, wel, fydde pob dim yn aneglir iawn. Gall lens gywiro neu ystumio golwg rhywun. Rwan, yn ystod y misoedd diwethaf, da ni wedi clywed llawer am Black Lives Matter, gyda phrotestiadau ar draws y byd a chofgolofnau'n cael eu dymchwel. Yn sicr mae ystyried y modd y cafodd rhai i trin oherwydd lliw eu croen a'i cefndir yn gywilydd. Mae'n iawn fod yna ymgais i fyny hawliau cyfartal a thegwch i bobl beth bynnag fo'u cefndir neu lliw eu croen neu'r hyn y maen nhw'n ei gredu. Dwi ddim am funud amwadu fod anhegwch difrifol wedi cael ei gyflawni ac yn dal i gael ei gyflawni y dyddiau hyn. A mae eisiau ni fod yn frwd i weithio o blaid cyfiawnder ac yn erbyn rhagfarn hiliaeth a thrais, boed hynny yn yr Unol Daleithiau, yn y wlad hon neu unrhyw le yn y byd, a boed yn cael ei gyflawni gan heddlu neu derfysgwyr, pwy bynnag. Mae rhaid ni weithredu yn erbyn anghyfiawnder. Mae'n ambell beth sy'n ymhoeni fi am yr hyn sy'n digwydd. Dwi'n ame fod pobl yn edrych ar y cyfan trwy lens sydd efallai ddim yn rhoi darlun cwbl gywir. Un o'r pethau sy'n digwydd ydy bod yna ddifeirniadu oesoedd a fi a phobl a fi trwy lens yn hoes ni. Yn ymddangos yn hawdd iawn beio rhai am fethu gweld beth nad oedd unrhyw un yn ei hoes nhw yn ei weld mewn gwirionedd. Ac wrth feio fel hyn, yna da ni'n gallu meddwl i bod nhw'n bobl ofnadwy, a'i gweld yn unig trwy'r lens hwnnw, a gallu meddwl rhywsut i bod nhw'n bobl wahanol i ni a bod ni gymaint gwell na nhw, na fydden ni byth yn disgyn i'r un arferion â nhw. Ond y gwir ydy ein bod ni gyd i ryw raddau yn blant yn hoes. A da ni gyd yn gweld pethau trwy lens yn hoes ni. Ydyn ni'n gallu gweld pethau'n fwy clir o gwbl tybed? Gadwch i mi roi o fel hyn. Mi oedd John Newton, awdur yr emyn Amazing Grace, yn byw yn y 19fed ganrif. Ac oedd o'n sicr yn blentyn i oes, wrth chwilio am waith fe gafodd o'i hun yn y fasnach gaeth weision. Fe ddechreuodd fel llongwr cyffredin a trwy lawer o droion mewn lot o ffyrdd, dyma fo yn llwyddo yn y pen draw i ddod yn gapten llong oedd yn hwylio i'r Affrig, yn chwilio am adal a aphrynu brodorion o'r Affrig a'i cymeryd nhw yn y llong ar draws yr Iwerydd i'r Caribi lle oedden nhw'n cael ei gwerthu fan honno yn y farchnad. Rwan i ni, mae hyn yn swnio'n ddifrifol iawn. Ond pan gychwynnodd John Newton yn y fasnach hon, doedd neb yn gweld o chwith, doedd neb yn gweld unrhyw beth o'i le. Oedd yna bethau eraill am ei fywyd oedden nhw yn ei feio fo amdano fo. Oedd ei iaith o'n ddifrifol, oedd o'n cablu Duw fel do'n i'n be. Oedd o fyny i bob math o ddrygioni,
oedd o'n enwog am ei feddrod, oedd y ffordd oedd o'n trin eraill ac yn trin caethweision yn gallu yn dychryn ni mewn gwirionedd. Oedd yn mynd trwy gyfnod o anifioldeb mawr. Ac oedd pobl yn ei feio fo am hynny, ond oedden nhw ddim yn ei feio fo am fod yn rhan o'r fasnach greulon yma ynglyn â chaethweision. Ond fydd os tro yn ei fywyd o, yn do, da ni'n gwybod am hyn. Fe ddychrynwyd i enaid i'r byw mewn storm pryd bu bron iddo golli ei fywyd. Fe drodd i geisio trigaredd. Ac yn y pen draw, mi ddariodd ddarganfod y trigaredd honno yn yr arglwydd Iesu Grist, ond mi gymrodd amser iddo fo sylweddoli goblygiadau hyn yn iawn. Fydd oedd rhai pethau i'r amlwg yn syth. Mi ddechreuodd o newid i iaith. Fe roddodd heibio y cablu a'r hegi oedd mor nodweddiadol ohono fo. Mi fuodd o yn fwy gofalus wrth feddwl am sut oedd o yn yfed alcohol. Mi oedd o yn trin y caethweision yn well. Oedd o'n ei trin nhw yn well. I ddweud y gwir, ar ei fordaeth olaf, ddaru'r un o'i gaethweision a'r un o'i forwyr farw yn ystod y fordaeth. A mi oedd hwnnw'n beth cwbl anarferol. Roedd yn yr oes yna, fel arfer, wrth groesi'r Iwerydd, fydde tua 30 ran o'r caethweision yn marw o fiechyd neu o greulondeb neu o newyn. Ond fe lwyddodd o i cadw nhw i gyd yn fyw. Oedd o wedi dechrau gweld. Ond bu flynyddoedd cyn iddo fo sylweddoli mor anghywir oedd y fasnach. Ac unwaith y gnath, wel, bu'n ymdrechu i gynorthwy y rhai oedd yn ceisio dod â diwedd i gaethwasiaeth yn y cyfnod hwnnw. Yn wir, gellir deud mae Newton fu'n allweddol i berswadio William Wilberforce i ymgyrchu ac i aros mewn gwleidyddiaeth mwyn ymgyrchu, ac heb i hynny ddigwydd, pwy a wyr pryd fydde'r gyfraith wedi newid. Rwan, tybed be fydde dyfarniad cenedlaethau'r dyfodol ar yn hoes ni? Ydyn ni'n bobl mor wahanol i yr hyn oedd John Newton, tybed? Yn sicr, mae yna greulondeb yn digwydd. Mae mwy o bobl yn gaethweision heddiw yn y byd nag erioed o'r blaen yn ôl y sôn, bod y fasnach honno'n anghyfreithlon ar hyn o bryd. Ond beth am y pethau da ni yn ei goddef, yn gyfreithlon rwan? Chi'n bod, y masnachwyr sy'n cynnyrchu'r dillad da ni'n ei gwisgo nhw. Y bwyd da ni'n ei brynu yn yr archfarchnad, y nwyddau da ni'n ei cael trwy Amazon ac yn y blaen. Ydy'r bobl hyn yn trin i gweithwyr yn deg? Neu ydyn nhw mewn rhyw ran arall o'r byd ac achos bod nhw allan yn golwg neu da ni ddim yn ymwybodol, oherwydd bod nhw yn y fan honno, yna da ni ddim yn cymryd dim sylw, da ni ddim yn poeni. A beth wedyn am yn hagwedd at blant? Hynny di, mae yna gam yn cael ei wneud, dwi'n credu, a chenhedlaeth o blant am y ffordd maen nhw'n cael eu cyflyru i weld eu hunain yn hermau eu cyrff, yn hermau be maen nhw'n gallu wisgo, yn hermau pwy sydd ganddyn nhw fel ffrindiau ar cyfryngau cymdeithasol, yn hermau i rhywioldeb. Mae yna gymaint sydd o'i le am y ffordd da ni'n magu a meithrin cenhedlaeth sydd yn mynd i fod mewn ansicrwydd mawr am ei holl hunaniaeth. Ac yna wedyn, beth am yr anabl? O ie, mae yna lawer o sôn am ofalu am yr anabl. Ac unwaith maen nhw wedi cael ei geni, mae yna lu o ffyrdd, mae yna bobl yn ymgyrchu i gael nhw wedi trin yn well, a mae yna ffordd bell i fynd eto ynglyn â hynny. Ond, os oes awgrym o anabledd, tra mae'r plentyn yn dal yn y groth, yna mae yna anogaeth yn cael ei roi iddyn nhw gael ei difa. I ddweud y gwir, mi elli dadle yn hawdd fod hil laddiad wedi digwydd
yn erbyn y rhai sydd gyda'r cyflwr Downs. Mae y ffordd y mae plant yn y groth yn cael i ystyried fel just celloedd sy'n gallu cael gwared â hanyn nhw. A'r modd y mae'r ddeddfa Merthylu yn ceisio pwyso fel bod hawl i fwy a mwy gael ei difa. Yn rhywbeth dwi'n amau bydd cenedlaethau ddod yn barod i gondemnio'r oes hon am un o'r rhai mwyaf creulon fi erioed. Da ni wedi perffeithio crefft Herod. Mae'n hawdd iawn pwyntio bys. Ond pa lens sydd gen i edrych ar y fywyd? Sut dwi'n mynd i weld pethau yn glir? Sut dwi'n mynd i feio nid beiau oes a fi, ond sut dwi'n mynd i ffeindio beth sy'n anghywir amdana i? Ac nid jyst fy oes i, ond fi yn bersonol. Yr hyn agorodd lygaid Newton i weld i fai oedd y Beibl. Llyfr hen ac amerthnasol yng ngolwg llawer heddiw. Ond wrth i wirioneddau'r Gair gael gafel yn ddyfo ac yn ei galon, fe newidiwyd y masnachwr caethweision creulon yn ymgyrchydd o blaid hawliau'r caethweision. Fydd wrth yn weinidog, fe gyhoeddodd lyfrau fe'n fendith i lawer, fe ofalodd am rai fel William Cowper oedd yn dioddau o iselder ysbryd difrifol, a fe gynhyrchodd emynau di-ri sydd wedi bod yn fendith i lawer. A mae emyn fwyaf enwog yn help i ni wrth feddwl am sut ni'n gweld pethau. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. Gadwch i ni weddio. Arglwydd ein Duw, da ni'n diolch i ti, dy fod ti'n gyfiawn, dy fod ti'n dda, dy fod ti o blaid y rhai sydd yn dioddau, a dy fod ti yn dymuno fod y blant yn byw mewn ffordd gyfiawn. Da ni'n diolch o ddiwn tan y bod ni'n cael dod efo'n methiannau at y groes a gwybod bod maddeuant ar gael. Ond o arglwydd, da ni'n gofyn i ti wneud i agor yn llygaid. Agor yn llygaid i weld ble mae angen rhoi'r bys yn y mywyd i mi gael fy newid ac i mi gael byw mewn ffordd sydd yn dwy'n gogoniant i denw di ac sydd yn dwy'n trigaredd a gras i'r amlwg. Amen. Wel, mae'r penwythnos yn cyrraedd. Menwch efo ni os ydych chi'n dymuno bore Sul. Pryd fyddwn ni yn cael meddwl rhywfaint am sut mae y tad yn edrych ar y mab, sut mae Dyw'r tad yn edrych ar Dduw y mab yr arglwydd Iesu Grist. Wsos nesaf, os fydd Dyw'n caniatáu, yna mi genwy fwy o eiriau o'r Gell fan yma. Dan eich bendith.